Историческая наука кандидата Светлана Ивановна Петрова Хотуглу Ленги Федеральный университет Дацена Хюстенкален Каттанолар. Дегонна бокене бу университет пытытуетунен Сахавыт сирен үтекен Арас Далбар Хотуттара. Улуспыт Арас Мастердара. Уран естен үтекен народ таланнақтары түмсер түгілгелерін өскетен. Кенлері 10 сыл ұстата сатыр мастерстваларын үрдетен. Историяға күттіғынларын, онына археологтарға өрақтарын өретен. Олақ атын тамнақ, бұ университет істәшілері бүтденер үтекен мастердары итін тағарды. Олаттан сүйгінен Ақсан Айдан Нұртан аспы сырыға Галина Константиновна кәлін күтті бұта. Кені әтен тұрырдақ. О, дей фир бар үспейден әппәтім дейдер. Меха омықтар кәлі арығындылар. Арай мен лақта ұшырамыттан адын тұғымды хуға біттен. Оның бе білен олақ бұт сайдыйтынан Хайсен Сергеевич Николаев бе Илдар Хаммыт сақабыт сірін андойдың тірегергер, әлбәқ турист кәлін көрір, қатша қалдырар, кенлері бе жойдыға хатар, жой гасинца түхірер. Әлбәқ история бұтын тілінерер, жоннор бұтыттан бейдестері хей болағыт. Оның оттан әйгі үліғатын қамнаскатын омық сірі хүрдәнін тірігіргер. Әйгі оны бұл Светланы барымна әлбәқ республикары болбатақ, Россияры болбатақ, андойды арас континенттерін музейдергер. Бейгі сақалары ұрқаттан тірігірге әбіт, үті жоннор үлелерін қамнастарын өретен, олару чиншиен. Де бұ Қасеме үйенің ордан білеген Хотуглу Ленге Федеральный университет бұл историетін, этнографиятын музейігір үйс әтәс тұқары бігі сақабыт серін историеті күн бүгін әйеға үйлек әлін тұрар. Ол үліләттен сұрақтыры бүгін бігі бұдек әлін көстен тұралылар. Білі Светланы Ивановны күтті бүгін бігі көжікті дейін кәлілер. Кені 10 жыл ұстата бұл үддік өрек қығытын істәтшілері, өренәтшілері. Састырыттан тұтылуға оқсаңаны бұл атшылар. Бұл Ирина Константиновна Пахомова, онна Мария Николаевна Амосова. Жекелелер бүгін бігі әге әтігілерге тегер күтті. Петтияқтар ол күрді көтіп кеткен ұлынал 6-16-та. 32-11-16 нөмәдәнінен онына басапын санатабын. Ағыз 906-14-200 сүйірбі ағыз ағы 10 ағыз телефондарынан бейгінден бір көлелі еқкет. Бейін өбетін қамнаспытын салайын ұтықтыры режиссердар Мария Новгородова, онына Михаил Эверстов. Берінің ұтабын бері авторы Татьяна Гоголева. Де онын Светлана Ивановна. Дөнерің әлбәқ пайы кейі де бұл сақат аңаға бейі дөйті бұтығар әлбәқтік ген үле бүтін үп-үп-үт, бүгін әнінде түміктүр бері біт болар. Онтан үле көріқтерін бағар ақтылар, қаннат көкелі көріқтерін сөбінде онтан хағылаңын. Кепсәнін халқа. Бейгі аспыт берілерге оттан бұл кергенлер таңастары, істәк таңастары, саха националны таңастарын көрдір бүт. Оны бапырос кер бүте бұл саха шегес таңастарын, әркей таңастарын, бұл жұттар таңастарын тағары қанады жен. Ол оттан бұл бүгін кәлбіт мастардар Ирина Константиновна, оны Мария Николаевна еменна бұл чүттар, әр жонлар істәк таңастарын тігелілер. Холихин болланы бұл әфір бүтігер үрдәсі. Әр жонлар таңастара білігін кәтілде өптөк, күхін кәтілде өптөк, оға істәк таңастара, жақтар істәк таңастара кәлін. Мен бұл Мария Николаевна Мосованы кітары сақабыт сірігер чулу краевет бар. Сәмен-сәмен өр Шамаевтен кені бәті көхір олықтағы. Бұл күхі бәті оға сағаттан 8 класқа ғыден ұраламы тәбіт. Мен түрі өбіт өлі өнен өріспін төбәтіттен төрдігірлі саты қаман қайғарынан ғылжан көрет еқпін барығын дейін. Де бұл күхі сәтті оң сағығыр дейін баға санатын бартын толыр оң жек әргенің көметінен оңна ұлығын дөнің көметінен де. Ол баға санатын толыр бұтта. Оны сақа әрегер кәлен бұл мен ұлығым өріхе
Лена Рюстен, Улахан Быстапка Теребипит, Бехега Олог, Бутон Веренешлер, Бутон Республика Расмонук Таттамунья, Республика Экология, Илха Храставлы Министерия, Сахамин Миланович, Каттакален Каттан, Улус, Кас Улус, Рюс, Тердегор Олор Орденор, Онна Салалталар Баркален Каттвитара, Онна Мария Николаевна Мосова, Хюддэг, Ошегай, Улелерин Агалан Турарын Турар, Семен-Семен Эвс, Нахалухан Махталын Тердебит, Онан Бехе Бүгін Бу, Хахыстар көрсебі болады. Чамарин қалайына иттен сағылықы. Бәйін қантан төрітті әқіне, кімтен кейін әқіне. Ән олақ атын үлелі әқін білебін. Онына жа ән іс үлі қаттан үлдіған хоғы бін. Сақым сірін олықты ақтыру дұра боларуң. Мен Амоса Мариени Калаевна дем, мен Усуяна Луғығар сілен, Нақнахилегар қолқостағы үлгі түрі бітім. Ағым төрі бүлчуд, ингем даяшқарла біта. Онтан Ассыз қылағы бітерім баран өраққа бар бітім, өраққа баран баран сілқос яқынекін бітер бітім, өрағым лесобот денеді. Ол лесоботтан баран мұны қалымаға дейбіп бізір әңкаға ұғынерім оны өлеліреді. Онтан мен дұрубия бұнан хиләннәқа төннен кәдбіп біз, хиләннәқа төннен кәлін баран бітім. Төз сылон нөлі ләмбаран оған ерім туаққа промысленнас көлі лейбін жән жұптаскайға кәлбіттігер, жұптаскайға кәлбіттім. Оны жұптаскайға кәлбіттім, мен ұсуяна ұлуғын ғылабынай бұғалтырынан үлі ләбіттім, параллельна отдел культура отделін әме үлі лән кәлім. Оныттан болнағына оған ерім ғай жарыттан үкі түхінші бір ғылаққан Манна көхін кәлібіт, қатасқа ұладды бұд, қатасқа ғансыл ұладды бұд. Оны ғаңырбын ғырылы бұн, көрібін, қарайыбын, ахатабын, олығын қанына дағына хиджибад әттім, естенелерін өте істер әттім. Онтан ғаңырым өлбітін кәліне туғыда ғынарым суақ, тәхей бәппен жиға хоқты ғын олары бұн, оларым болана бейді. Ити үрделдеңі, үргелдеңі Тамара Дмитриевна Попова бұстапқа дәрейді. Онны болғана жа тоқ бар таңыстақытын хақылы болдың, тоқ болдың. Қотылу болды. Барытын қомуен үлген, онны тұруаран кәсті. Білеке тәхі жа таңыстар бұты. Онны болғана Светлана Ивановнаны үңір бұт. Тойыттан дем бай кәлбіттер. Бігі олық бұстап қалабы чон күддің онны хиджабын олықты қалы бақпы қоғаныңын дебәр болық бұты. Оны... Төгіргөз толғыларын әрін Светлана Ивановна арғы яғай біз туақты дейін сейлі әбетті, қоғыла әбеттіғаны, қоғандың оңыр бүккітті дей әбет. Онтан кенелер Шүшегіна Татьяна Николаевна алғына тілер, Мария Николаевна ән бұ түйлі ақтыңғынан бары үккін дейділер. Тіғи үккін. Тіғи үккін дейін болла. Онтан әме туаққа арчика бұстапқата болла, аны құружалығы ол кәнетті. Онны әме білігі туақтар бұтын еден тұруаттан кәсті біт, туақты местел әспәті біт. Онтан Тамара Дмитриевіне әтер боллағыны. Светлана Ивановынаға ұнусы кекка барангын кіні ғұрупатығар кейіяқ кетін дейш. Өрен дейді. Өрен дейді. Телепон әме қабар ұтыры оға дейді. Онны Светлана Ивановынаға Құвыннан барам мұны бачаға кәлі әдебетігер мен тейдім. Оны хары тұтан ел баддым. Әбәніс кәйтаңа хетігі еқпін бағарабын дейді. Оны ол әбәнің туға харың қайдағай дейді. Оны білігі бұруаға ғыстан бұт сары бейірін еді бар бұтым. Оны разы хыллан көдді, тұтан көдді. Үліға бәлем бол бұққын деп ола. Дәрі Ирина Константиновна не ән кәпсі оғыз ша қайта қалбекіні бұ туақтарға, ұран ұстарға? Мен бәйім тұғының тұспынан кәпсі әтақпіне. Пахома Байрина Константиновна деймін. Усианаттан төріттәқпін. Қағатшы тағы ұртты школаны бітерем барамын бүліктәғі Чернышевскай атынан педучилищаға өрінен үшуеді бітер бітім. Онтан кәнеке үлілі сілжамын ту Магаданнағы пединституты заучыны бітер бітім. Онан болдағына қырықыластыр ұчуталларын үйдәттен алпытым. Оттан ол өрекпен бітерен баран тағатшия тағы ұрты школа құлелі әбіттім. Онтан әме бұйбар әңін бұхытынан тағатшия
сельсовета гарсекретарина нуля лябитим. Он там кенеке эми оскола бар тюттюрюкі хэм бараман чонук улэляне хэмин. Тэнча тоу сюсетту насыллаққа оғлору мулаты нэрэллэр. Онан коракка көхүйхүвін дэн возможнас бол бутугар коракка. Кэлэн қалы. Кэлэн қалы. Он там, когда мы брали, мы натурал огородах пытались стенях пим брали сюрдях, огородя мы чел, октябрьская начоктары, я холу бы не им бышь обкалам, но школьная бы стопкаларка, тетерях карам дас перемели нарет. Он там, Ол кенен барамын Сардана, истенек пен бағаран Сардана сувенирне, Сардана фабрикатыгар истенегінен кеттім. Жанна дұғыр әлбаққа үйерінді. Онна сувенирдар қайда қоңырырға. Ол саңына жәбілі олимпийскі, мешкі әңін оңы ғуттетті. Ола сүрдәқін тірегіне үші әйбаға. Мартан бүгінші бүгін білден? Бүгінші бүгін білден өссе бәе біттен әбән кергетін білден. Нуктарыттан. Олақ сүйірбәтші ол ұстан арас өрін әтчін кем ұчуттал, кем өп қатшы үліхеті, кем оға етәтші, кем олақ құру қоғыларын көрін олар бұд жәе қағайқылыра, кем үрдік өріқтәқ, кем орты өріқтәқ, кем хатыр, кем хатабат. Арас жөні түмәнгенде бұ олақан ұран ұстен үтіе олақ кейі барды кен тұттан атыр, апшесвенне олақан қамсағының тәрегінен бұқас әме үйелер үлелерін қамнастырын бістап қалы тұрған. Дәтінне дәйіне ме бұл жаңын сетерін берері? Атан саққа жақтары бұлыр-бұлыр күттен естенер болы. Кені естенді ғана жаңын итер ғатар. Атаңынырар, тымны тұйыс айылғала қауны, әнтерейіне мүттәк қана Тириттен таңа саңырда қоны бейді. Атан үшін айдары раға кәлін, тирийіні ғылды үйдері болу, енден олық жан ханаваттар қайдары маңы бағайы сұру көрі өлеті жаңылыр. Онтан үшін айден олық аты не бұ кене қара өлетін кітары сұру көлетін жөрелер жанлар. Ата бұ аты, олар мен технологиятын ордық интерегер кейбін, ол аты бұлырғы таңа сырқайдақты келелері, оны ол үй сүгіген бұл маңы культуратын тағары аты бірге. Білінге кәмге тағыста дейкпін сөп. Күрттік тақса нәрәркі Қайтта қайтай дейін, историяға ұмнылы бұд барты, әге бұл ғон ғылла құлағатынан, кені білігін бұл ұстапқа болан кәлім көстен тұрады. Бәйте ұстапқа болағына көрі қойып, бұлыргі таңастары, өхентесі өтеға таңастары, тіріттен, сарыттан тігелі бір таңастары, атынымықтар таңастарын, босақы таңастарын, оныптан бүкеннеке әме анығы өбебері сүйе таңастарын, 19 сүйе таңастарын четін әлбәк болы. Нәбейгі күнді көрәтшілер бет, таптан істәтшілер бет, оты текен ұл 616-12-16 телефонларынан 200 мәқтен бейгені кітті кітті қытты қытын сөп, бейгі кәрі көпсәмітін әйеқа көпсек бет, оныптан дебу бұстапқа білеген Амуса Пулысы түрді нағыс нөмеріген. Үті күнінен күнді сақавыт сенің лоқты ақтыра бейге Қотығыз ұлыс оға теле радио академінің алғыстақ түйілге күс түйілмі ғар тиен тексен кәлі біт. Де бейге бұ үйтігілер ғағаланан ехелер ол құрдық бұ сақавыт серегер бар бейге істенен бағала жонлар бұ сұриялар. Ол құрдық құриялар дара боларың бұ саңа ехе баға түбінен тегәші сұриябын Ол ғынан барын олтой бұлыр ғылы неманы білбәппін, оны бұй әгіл ағатер қамнаскетер мен қайдақ күтті ғықпын сөбі дейіндер жон баға саналарын ұйыталылыр. Светланы ванымны тейінттен ағыл яққа қанттан өрен яқпын сөбі дейін, енің бұл пұрғы өнерің бері кәнеттен әлбәқ кеге мияқаме бәбір сұрый бұттыры, білінен ханға бөлігіме Осының бүтімсі істенінгінер бағаларынан тәрелді бітек, енлер әлбәқ кәлелерін ең мен бүтімсі өңір бұтым, оны түсірді әшеді бұғын ғылырын кәлі біт. Оттың бұлданым қантын білек қағы бейден білген оттың... Мастер-класстар сүрді әқілбәк болалдар. Оны болағына бейге өтті кенеге тағара бұтеті кенегелерден ағы қойып, білген методическіғеді кенегелер бағалар, монографияларды бағалар ол ортан болуы қойып. Оны өттін, оның нәға бағалақ болағыны мен қыл ешін өттін тағыстағыны мен кенені көтті көпсетен мен келер еқпін өп бәйім. Оның күрі-күрі түмсіулері мен ұрғы жабын, ғабат сабын. Білім болан мен бұл түмік бүтер маған адрес бұн сүйетен көвістім, оны көндерекмен бағарабын, бейі бұл бұл ұстап қабыт, амоса болу ұстата болып
бака беге амоса фатынан котуглу линге федеральный университет бутыгар. История онна этнография музейгар. Бе маман музейден аттачы бут нарокка, онны кэмэ хурукка мия кирер. Муманна үш аташ тухару колокоска улысат юрдан ағыс нөмерегер. Күн айы кэлэнгет бу үтекен үлелері көрін. Олық сурукта, бичикта, ухынны хыддар гына элбэк бапуруху хурунар гына кэлэкка тэнэмэхэ. Бе яхай телефон кидда диллер истихайын. Дараба. Усалдан томолуттан. Я гына Руслан Мати. О, дараба Руслан Мати. Я бо... Иннегене... Сақа... Таңағын парабаганда бүрден нөре. Филгі тақы бұдынан әғарделегі бағыра бар. Мақты. Я үйіс бапыр остақпы. Де. Бастығы бапыр оған. Мен артта көрбенерін. Татьяна Панасич өйдіп білер. Білет. Сөр. Ити кәміне кейін Антатар тирититтен бергеһе, антата тирититтен бо сагыньяк бергеһе үтүлүк тигеретилер. Ана антатар бит саскы кеме клобачия калабачиян же үсүбөрдөт. Кайдакта да жактар кир кетерете. Онту кой бут эти клобачияра тирек калар эте. Ону кайдак да оргот жок себеби. Ондон гана билген жарктанагыт тоген эти кийин онна Андатыр енігер. Икіз бапыр оғам. Икіз бапыр оғам. Бұл бұл ұшып туақ жүтірді, передача. Онда бұл туа бар, саамай республика, мейс, екуте, күрасабы салара, таңаспытын бірдәтті. Қолабыр бұл білген бәдәттен, онна атын енік күрлаттан, Иге сон иген тигегатты. Онда инни красавы салар конкурстаргар тигейіні парагандалы үлгет әвете болылар. Болар иннені туппат күрі онақ баттар әте әр жанна. Аны аны ба, хамамны бапроста ақпын. Үхіш. Бұ білінгі туаққа иге үтчаттарға Бо ошколага колобор инник тиги курулуктары иген кирелдер деген мактап. Я Светлана Ивановна бу. Жере бу вопросторга петирдер, точ бу вопростор кидилер, менан да атарса то хотон урку да кемге бу хебеске де бирема кырджик тиңтен анда тартан бу саган яқ дегенлер эте. Тиген кетеллер эте, истегналлар эте тагар даганы оны бу сардана фабрика эми билгинде тигер да. Ал гүнөн баран мода дем бар. Аха. Мода аллана жонок керетер мода та дем бар. Олонно болланы билгин оттон бу түлек келі таңастар әлбәнлер беге іті тігі бітін ұмна бұғытыйды бұтек. Андатары. Андатары дағыны, онна бұтиңі дағыны да. Ол күнен баран қолы бұр тиін бұ фактурата кіне чарас, олығым бұл кіне күхінгі тымны ғатымны. Кім бірігінен декетті қағым бір тымны. Онтон бұ таңас белі ұсап туғығар. Күржік біліңе әдәріше таңас жән тұғын білбәт. Мен қолы ұрсу жәнір өрті бін, оны бұ сақатаңа және хочы білбәт. Отон осқолаға өретіге факультативтеріңін балылар. Бұ ұчуталлар, технология ұчуталлара, оны бұ... Сақатың ұштала, история ұштала, Онно буталаннақ мастаддар, осколаға бараннар, әбетер бұ сынтырдарға бараннар, дейін сөйті сынтырдарға үйреті хатырлар. Өте немен өнде бейтен әтек бүншеп, олыңнық үйгәтлі тұрар бұ выставка. Аға, бұ выставкаға олық осколанан, қылағынан кәлен, кәлергетін әрдетен тұрын Светлана Ивановнаны ұңыран бәйтін кепсетінлерін, олық саңа ұлықан сүйренер осколаға сағыла таққа аттын бұ университет бәйтін Добузовска үйреті әхінің күрді болып. Мастаддар бит инициативаланан хүрдәк әлбәк ұсколаға білдері үтті бит. Онна интерегілер дағыны түріп-пүттерге тағысты бит, үчуталларға тағысты бит. Ота бұ үстапқа әлбәк қамсағының орды. Бияғы білін өсө етік әлдесті бит. Исті бит. Алло. Исті бит. Эти мастаддарға бұған бе дәқтіріне деген берік қайып тұл. Энт бен тегарыгын аңду, бастарарыгын аңду. Тен хатан өйдә бапурыскын шөйді кетере? Бастар, кенер бұғалдар, мен теген берекпен хәп.
Чопчулан, то гуют аллары, то кнаха нади аллары бити, еге. Он на бубу ставка черчитнен, еге, то гу пропаганда лигати. Бубу ставка черчитнен, эти вопроска эпетир бити, я бин мен вопрос парите тохтен оскологлору гар сахатангахан муктар тангстарин юретигедин. Мен гимназияга он салулеле битим саха гимназиятигар он технологияны бир битим. Олхим болланы какарас эти вопроска мен элбахта оглору куттулеле битим. Кабытыгын нантигерге, сахматтигерге, сахалы охвардары бушуркалыгы. Билигин боллаган эти мастер-классы тахилжабын. Онна ордук улаханнык бергене тегерген тирехиргиллер. Онна бакрайкаларын оңран бербеппит. Онна онтыны тегерге, ити таңа тегерге. Эби яко сөйлетик бирдесте хайын. Истебит? Истебит? Дараба. Усалдан дешиниттен эми апнаасы яппы. Дараба. Сутиана атмашевнаны бу келбит саңа жылынан онда барыгысыса келбит саңа салынан ичинде кадалибе мактанабы онда бул аже мен тугум диен тасы саха дакпы тебе автоматтан лапа такуча моллак пуче онда бул ба пром маннак колаборат иши өбүт бадже де өбө чылгыбыт жети итен хадда беттирилакта Эти тирины боллаганы булыр сары диян барысы хэпта. Аны булы сары, этини сарылан, эти тугун шеба айтык имиттерен, комуттерен, этинен билген бу. Холобура, тия жанугар бихика сары истан, сары сон, ин тидык тиген берендері бүті боллар. Бұдан ише болу ата болу, оны бұдан елек болу ата болу. Аны шеба айтык билинге, билинге туаққа этиге. Муадага хастыхар гына шебата ойулан шептен инде сары тагастан булыр булыр кытта сахалагаттан ате бут тагас булла балла бугата таймата туган ине анан булла ате ванна дөстүр чыктыгын булла ате колобура сарыны биякаты имитен биерлер булла би шөр тиритин киндерен бияка батча сыянага батча туакка жан сыянатын билер биде бутолар ванна ханнет имиттерен имителлерин билер биде бутолар Бүгүн бебиз таганда бу мамлекет тиктен туактан башын көрүп өтүп жатабыз. Демактал, мактал бу үч үч бери тухары ити сары бопрого күшкө турар. Оны ити тери батары бопрого нече Светлана барын хагалай менен мөттө хетерсе көрөм. Ага, итине кулур бу биге тебит би димастер итине бартын к ерк вакта оже такна бу имити терин таңастан. Өрөтек битине өрөп биге бу оны бу мастерлер өрөтек Hep. Ondan bulana bu ona tılgılara bollar cenge. Bir hiç saka bul put sardana fabrika bu kolabur cete aspıt sırıga bir hiç atılan bitti büt. Bir hiç gitirin de tuppa put cetler cete. Ya ana aspıt sırıga bir hiç nene ay bir hiç ne kalan fana sevş bu çorup çiz kıpka. Teri biten tuppa polan kalalar urut kataydır onna saka bul tartotallar ete diye biten. Biliyen tuppa polular onun biligen iti kayıska olak respublika hagas turar. Onun kayır uluska sürekter belester ulehit ki bu бәті чахне тілтетерінен маны тұтан, маны имитен оңырары болдар, наға сұтытық тұрар бап бұрыс. Оның үйле бейір көрінген не тақсығын шөпі бітті саңызды. Бейір көрінген тақсығын шөпі. Оды, әйті сарылағанға қолабыра хеге республикаға, әйті наға надыр жонларға, білген ол тілтер ұлыр жері, қанна барырың ұрдақны өреті яқытын хөп. Чуттанга келен турар, барта толору таңга. Чуттанга хан тек битим диен ити кыңы териттен тегиллибит. Ити кыңы териттен тегиллибит боллагана. Эн мияка кепсе, микрофонго лоруңга. Чарас сонна режиссер бете көрдөрүп. Кетеҗер. Аны боллагана кине
сыргага даганы утуян турун сөбетинди таңастах болам бир балаката да хуах оде хини тек хөнгөтөрүнөн тегилер ити боллаганам хөнгөтөрү оңхуллара дем маннык терине маңнай каппытрине келлерен кочайдан олата делбе тарбаңын билги темиринен тарбан өңүн Оно бе кошай дейбит. Оттан хорога бен нитил болуға. Оно дәлбе тарбан болуғына өңін тоғыталлар. Оттан сақа бұлты білігіні митері болуға кенілер барабаңы митерлер. Оттан өңі тосты бат. Оттан ол терин болуға тек тәкіне кейіні кетті өрі тосты хайдер. Оны өңілен тоқтан бер бәт. Олихим боллагына сакалар ол өңүн тоотан баран каянда тигеллер. Очогуна боллагына баратасым ныр кайда кымсанагын донну хыжагын. Уанна те тысетер бес тик битим. Биле ухуна тер бес курумы деле. Хуаколлун нак. Онтун боллагына эмне улаккан табатыстарынан тигеллер ите эркеги кенне. Атыр табалар кендерлер, кендер Улаккаттар. Не бе билим бу кылгыз эмне токтолго барыкпыт, онтан кепсетибитин салгыкпыт. Тетерит бу табатерите таңа улак айылкаттан тымныны келлербе тайылкалагын бемеме билен турабын. Те кылгыз токтолго барабы. Өтө күнүнөн күндүз акабытсын улуктактар. Хотугус улус ого телерадио академиятын алгыстак түргө беритигер. Терабин тойдум саңа биги түхүмөк битигер. Үһүш бери битигер. Күндүм аны жиктирим Светлана Ивановна Петрова Хотугулу Лиңи Федеральный университет доцена. Кени өрөнөчүлөрү бу Хотугулу Лиңи Федеральный университетке урон устен иштендеңдер. Бөлөктөрүн Светлана Ивановна онсу салайын келле. Анан бу сахаран да баран үрдүк өрөккө иштечи курдук өрөнөн хылжан. Бир республикада тарас мунуктардан үтөкөн мастердер Тиенкелен олорлор, олор выставкаларын туғынан бұй хүш бері бітін үйт олору бұд, бүгін кәлбіт таңастары, хатаңастары, саптары жа хүддетері, онна маған ете Руслан Матвейши бұта жи бедерінген олог бұ қырғыба кіргіттер білбеттері біттен, бұ бедерттен ең таңды бұт таңастар выставка, қанлықтар туралары бұ білген бияға тоқ таңастар балары. Бу выставка бүтүгер биги үксүнчө бу саха булырга ийин көдөрүп бүгүнөн би түл яктан астарга болгон тубут нур хататы бут ол курдук же бу тиңтен бу сахал териттен истемит саган яктары деген таарды бут онна булыр оттон бу бедер терите сахал терите дах бай жоннор кетелдер булла ди билинге кемге сахал теритин бул вакка бедер булган сүрдө хырахан ол ийин булланы кулур бир саган якка хүрдө халбах кирер Редаганы урут бере саганга кетер боллактан бере сыныта тиритин сынты сүрдө хырахан олхим боллан билинги кемге тиктер боллакка бу эрге жактар саганяктарын ылан аны истен тиктек кап ол курду кулор билионну тиктибит манна боллан кулор бу үе бүлүттен Розалия Бурнашова денерки хитанган ите жор бонка бергетин Сахал тыстаах жарбон кабергетин майтургун онна жети тыс үтүлгүн тиген агалбыта. Ону катта бу той бохойттан боллагана той бохой Истенгири Федорова Валентина диэн бар ол эмекени түмсүүлөк ону уранистер кол өтө сунтар ситимнери жети тиген таар бы тиң сагынаган. Маны таанын Верхоянскайга Майя Жиркова диэн бар эме бу тирини той таба тиритин убаха тиритин бэти таңастан тигер кини бето бахатериттен сарыттан бу булырга он аксы сүйөтө авер каянскай таңган комплегентик бите онна манна билинге кетилер ого таңган тиңиз анда тересте колубур эрге ага кылсон эрге эргер бит шубаттан ийин эргер бит саган яктартан таңасыстартан тиңник төбө барар тиге кап ага анан чогуна билеген бу арас саган яга омук саган яктарын кетелер ону кинини эргер дагана ишке тутан баран бу тас өттөн арахандан сахалы кергетен хаңылы таңастан саңылы тыгынан деген деп яхай карачылар бет иштечилер бет кыттылар истебет Дорабаларың. Дораба. Аралыңа тұттан Елен Антонова әрелдім. Дораба. Татьяна Панасиевна, Светлана Ивановна, онына студия келбіттіңірге әғірді. Менеке Светлана Ивановна, хақа таңығын, хақа ұмық бұйытынан аңды жүгі бар боларын құрдық үлелі хиджергер. Маға ететік істенгік мақтанабын, хақа таңығы күрдік кені историята, кені хері туыма, олығын жағын көрдірір. Усырын айымны, уран... Кеген курдук көрөгүн аңарда сака жактарын
итлига даганы ки көрөн уя дияр керете диган мебин. Оннотон Светлана Ивановна каста даганы көрдүм, онна ки тоонан таңаһанан даганы көрдөккө керете көстөр. Аны пара дигенге кини кайдак тен буюлак тахалак бол. Хонну кини бетигер барар таңаһы баттаган прическат ноңосторун көрүп көрөбүн. Бу телевизор көйүз көрөһүнүм, онна на ичүй вай астына көрөлөрүн. Я махтала ленеха. Махтала. Махтала. Я Светлана Ивановна, те на хашуйтуллар, яхананаллар, анахтарананаллар. Бу биги төрөбүт дөйтүм дин түймек бетер Светлана Ивановна ну колобургунан мен героёңостобун, оны кине үрөнөччилерин. Үрөнөччилер бул айдыркан кыргыттардан халан бу биги далбар хотуттар бут састах энелери белер китабалардан кеши жогор. Бу үлөтө барта төрөбүт дөйтүн сунтарын үбрейде халыгарананан. Үлелене олорор, оннотон бу биярас улустар бу түбилейдер, гаркендер историялар анан олорор, оннон бихе бейл Үлдар Хамыт, Асен Сергеевич Николаев, бу төрөбү дойдуга таптал, онны беренилек болуусылынан билдер бите. Бу билден турар, бихеге ханнык тому кэллаганы бихе сахабыт диен кең туттар көрдөрөр, үлелер битин хата булбытын, оннотон ханнык таганы кемге, кайда фармацияга бийде истенең бийде асастачы бийде баттагын орачу керени аячы хоргөн өлбөтөк болуктагынын илитигер сата буллах кее дойдутун таптыр кее сатан бетин жаханар кее үшөйдүк байылыттык олорор диен этечи куриван үштурун таап диен усалдантан үтөкөн эмчиппит бүгүн бияка бу истечи бит кыттар баалыста аны истебит дараба мен бу коротлокта анан мында бу советский времяттан тактаган комбинаттар үлән үлләбетин сибеттен тактыгы тастак ата бригада бу деген тактамазлар үләхамдан келем ондан чаны үлләбетин оны мен дә бу школага мен школа ага курук бетебин мен мандыктын жакмаронде бу эле жама деген мен хамы багам деген атын деген бу деген келгенде атактаган деген тигер Аллах бири бере Аллах намаз жакын барыгын демтин инициатива бу инициатива мен кытага аркында бин мандык бу Светлана Ивановна эскетин мадиванны деген Көлөнөлө ак болуп. Деби ака шейти ки дештебит. Дараба. Дараба. Байды сайза деп жүрүп отой. Эрис эзгасы. Улесин. Дештебит. Мисал отор, мисал отор. Сыгасы Адыз табыт кезүз бизнесине дагы басыны менен бул жүрүптү. Жилерде кысыз жилерде жилер Агустин Николаевна топ бизде сак вакыт. Агустин Вопрос, да, тебе в августе не Николаевна, кини блинги, ханга, тангаханан, директанар, кини не бейте, не мей герой курдук, кем кертис, кем не ахтабут, санибут, а то блинги кепсети бит поллана беге, сахата рут танга, бияха таланна жон художник тарбут, модельер тарбут, дельбехтер, он там буса Светлана Ивановна не беге, тохтен, учутал бухитанан, эльбех кини уеретер, он на эльбех мастер атын тахаран, бу, диаголор, он на буса ахра, не бетер, хомоян хеджер жоннор олоктарын тостуларытан айыр тутар солга кийленнер. Бу сахаран бараннар хүрдө улахан нороттаргар история болар белектери иштери белектиргене үйретер учталы пропагандалы олар. Бейгі хотугулу линге федеральны университет бұт бұйту ете болар болады. Бастықы вопрос кәпеде. Бастықы вопрос болағына туады.
Конечно, билен трое, ты никогда не начал на биехал бахтера, но билигин бие быстро покатывает келен, кине телефон он халат дане, битермин телефон он лан кепсет дане, бие то варкин котулил хек. Он не полагает. Ити нашуге. Нашуге ети. И кис вопрос была Гусина Николаевна день, был и кис ити ник вопрос кирда, бозине да заблаская на кто то ахтова кто ди нас покир бите, бозине бо Августина Филиппа бие, материал зар вообще бир гюрели бите, таким дане, кем да твора пазине да заблаская на дана Августина Филиппова да бие бир гюрели бите. Только кайс хватат натан. Августина Николаевна Филиппова кине авангардная, бо билинги кем не сенат ахсуллар тангастар худда, что идик бо сахатанга нандай дуга тахар бике болла. Итон синеда заблаская была кине бо эдарича каналлах англы эмекорюлях отой моделиер бие бир гюрели бит. Он однок моделиер дарка кие синеда паноха Галина Федотова, Галина Нотаровна Барашкова. Барытус посол лахтар, тусус по маныкулели хеджаллар, он это бары биркелели бит. Да, Светлана Ивановна, ян бу билеген, бу күннерге болу хаджар мастер-кластерге, джон ордук тугу сенерер, ону бахалса бияқы сэддаты нере. Так, кем кепсерин? Да, хаяқыт кепсерин. Ага, билеген буллана бу... Ха, мин болла ана холобрити мастердар бунун бәйләренен утрахаты бун. Хеп тоҗи тахан кинер сата буллара мин арал бәх, мин арор дук та дияп бун хеп мин кинер түме бин өрете бинере. Онан болла ана бу икис неделе битен, биге сакалы сон тиги тигер Дарья Козлова итар, бу өттүк симаган тиги тигер Татьяна Николаевна Шишигина итар, бу берге хачап чурун тиги тигер Александр Кузьмина итар, атактаңаган бу түләге тигеге бу Ирина Константиновна, тарите курдукча кас кунай понедельниктан хубота адалы биг маса кластар бит сарседа онтан киэ биэс алта часкадлы була. Дегим бис пака була туралла. Я билим бие токтолга бара бутиккере минута халла, но Мария Николаевнаттан итехпан бара бунити үнүрүн баран бистапка көрөр бер хотугу киэ таңаха кенени баратын бетин кепсире бит аюрта жархат. Ол туунан кыртык кылгасты биэс кылдатыра. Алло, юта жаргата ден оттон барта билген кинге хурудлай жар. Алло, боллана кинге северна ясияня ден кинге оробек кинге тигер чиста барта капшеднилай жар. Оно көрүктөрүн агыктарын да. Ото ос көрүтүн кайта капшек көнө бек бар мен билген. Эн капшаңеттен интерге мен ага барарым курдук кана хырда деребияка. Оно мин капшан миттен ден оттон бу атагын этербехин оюутун көрөгөн этербехин оюута бергехетин оюутун агаратын болар бергехетин оюута боллагына сонун оюутун агарамиятын болар онтута боллагына бу барыта оюутуттан кижек кепшенинле хыжар ону боллагына бу Светлана Ивановна дагына кепшегин сөп кини бигини үөрөтер кии бигин иттен ыйтабы киниттен ыйдарабыт же анан каз бийди костюм бүкеге тоох төрүттөгүн тоох байдагын кас огологун ойоктогун кас ынактагын табалагын бартын кепсиребит ону көрүйөн багалактар бу выставканы көтүпбекке көрүң деген карабыт же бии билин кылгыз токтобулга барабыт бигиннин болуп же бииги котугу сулуу сого телерадио академиятын алгыстак түгүлгеле бүт эк түүн ар тиен тексен келдибит маган берибир салыңытыор бир час угунбайбит дебит кет же Светлана Ивановна эн бу уон сулустата үлелебит өлөң оробуна быйыл россияга нарута эмнетин сылынан билдерилине олок ондон абыт курдук болбукун ондотон бу үлаган камнаскенен автономиябыт сүйүү саха кыркытта барас улус мастердар мунеңин анабыкын билебин ондотон жөтөрөбүн дойдуга таптылтугунан эне олорго туга тиенетей төрөбүн дойдугун таптыргын буйлуганан камнаскынын эн бен көрдүрө хартан отон кас бийди кии бу каныг баарыр омук киите бээтин төрөбү дойдутугар тапталлаак болон кини олорор боло ол жонун сергетин олорортон мин боллагына бу төрөбү дойдуга тапталбын бу ийс культуратын тахарарбынан онун көрүнөбүн бээ хеп жоңго сергега тирердер биттен кинерге буэретер биттен бээм дастынабын жонор дастыналарда ол боллагына мээне болбатак бу ийс культура төхүтан каалан баран же быйыл бу
холбур народ аймнютын сылына на Россияга билдирилинне ити мене болбатак ола ата буна далах бу народ аймнита медже сайдыктак кене сүтө уактак ол курду холбур улахан токтор болгом турдулар онтон буллана буманлык билинге кемге бу илитигер сата буллах ки Эле ноктон бир баткини уханын сөпкини истенин мып билинги кемге тук барта бар сатыкка ону саты хатыкка үрене каранады. Жерепи яка телефон келле. Истебит. Алло. Истебит. Дарабаларым. Дараба. Горный сан Христофорова. Э, дараба. Эти чуй багай таңастар эти гилен тураллар ди эти көрөнкө. Итини колбору улусаң эти якын якыгы эки кетагы тоха кылды таңам. Биги колбору бу тигилли бит таңастар барта улусага кетилдер таңастар. Аха, бу колбору Розалия Бурнашова келген эртик бит таңаха. Майя Жиркова бу кыгыгар тик бит таңаха. Бу колбору кытылахоннор бу токтор бул чуттар таңастар бүгүн биги именно таңастыра калды бу. Билген турар кете хатыллар, тикте хатыллар, оноттон билген камы ден бар. Аха. Тох кулун тутарыга камыга кетектере. Онотту кыгынга бихи каман турабыт бу сахатаңа маннык чен онон бу. Бугун каралды тигар ва нени билегер анарда учугай. Камы болбут. Аха. Вот он биги. Окулу бур жону үйрөтөр бит таанын бебити ми пропагандалы буллач. Аха. Улин кулур маннык тиктен кетин ден каттык таңастар кетин ден. Аха. Аны кетеллер ото тиктен. Жо она бу аспытырга олбоктуунун халбагы биттере. Олбақ жа бу кая бары кияка айылка түйөт көрүңөр олбокта кыяканда да үлүйөн октон бербет тимдиги олорбат оны же бу билиген бүт эки телефон бутун алыкпыт бээ билиген баары ого 12 мүнөт эле жаңга ба ме телефон келлеш дебит онда режиссердарын барасаттар бу телефонунан бээ ыйытыны улам бүтөкпүт эте истебит алло дарабалар дараба мен бүгүндерге эти кинилер ымкалар бүтери бүт ымкалары каржаммын Ирина Константиновна Алло, дараба. Истебит. Ирина Константиновнага макталым улахан. Оровуна унтуу тигери жибитим кыстар. Оно оровуна же хайдак сууярбын. Онтон эсемитите мөлтөгөн кос эмиттерен ыйан керден аха чугай бүгүндерге жас мияха белек оңордо деген баарам. Анан бу телевизордон көрөлөрүн астына оробун барыгытыгар улахан ситихини. Ойге курдук устар бактарчыларынан бийкен туттабыт онда эхе жолу соркуду багарабын жакын багарабын Ирина Константиновна халахан мактал да бу урануска сүйүнөн мастер гэннек мактанар жана хал бактер ол курдук колобора же бу билен үйелек наха чыга ийе бетин тик бүтүн тутун ото кетиге аныкени кергел да курдук болу дару бетин да харысты наха чый болбат да колобор тиби мастер кластер кора карай папыт мен бу отурдата усалдыңга баран келдим сүттө хал бак кегертте. Ага, бу отурта ата, это бу ага якынынан тоха барар алыкмага барар олорбун. Ол кенттен бу чурапчыларын ырдылар, ол кенттен горнайдарын ырдылар. Окурдук колобор кандын ырбыттарга бу бир эме бар болдугуна онду баран мастер-класстары ыйтабыт биги. Ол үч үчүгө наха шаңарылдар этеттен же буна бир эме битеген хер бага ханалык кетин этинере. Мария Николаевна жен бен кадар чаттаргар бу Олорон келбит олоккунан сатыр сата булгунан бүгүн эн туакчен сүбөлөн онно бага санаган этинете мин сака херин олоктоктуругар уанны боллаган эдер чаттаргар бу сака таңын таптаң ден тири таңы таптаң ден биги тири таңы таңынан улап пичоннор бут онон олоктоң батак бут бүр бүт таңын атак бут таңын ол хим билинген алыга жибат ага хуан састакта боллар бу колобур ол хим боллаган оголор эдеддер бары унтуучугай кеттиндер уанна боллагана ухун иштек сону кеттиндер уанна бергехени кеттиндер дием багарабын бука бары мен хака херин жондоро бары доробай болаларга багарабын жере Ирина Константиновна мен эдерчекке багам ден бу манда мен тэдэгэн састага мен туго век живи век учись тем барам бу ураниске келем мен сүрдөн сайындым оны тухала халбак таңастар тиктим диханыбын онун кихи бетин эре билитинен улахан үлени
оңорбатырыр қатар. Оны небәтінде үйрене қанады, әдәрі чаттар. Олық бейгі сүбәбітін ұлынаңыз, жүй бағайтық, бұл ұранеске келен, фундаментальны курстарға сілтжан, олық сайды қытын, әлбәғі біл еқітін бағарамын. Де оны бұл ұраныңызға әгейін бір бәйбә ғатын көріғыт. Бұл кемірі әгіл ғатын хөбілі үйір, өттен әгей бейді бәйгіт, хамы-хамы хөбілі әбіт мастадар күт кемнәға, ебітер бартын хөбілі үйгітті. Кемі қолы бұрыңызды Мені кімі Галина Константиновна Нагабицаны қолы бұрын ғыстыбын. Олы сүйчіг әйдік бұйшап қалыр дағыны, тегер дағыны, қас дағыны соны текті. Арзалия Ивановна Месникова, қыжағасы Истаннян, ғонтан тақса ғоннұры текті. Барыта кінені қалпылер, кейі соғар. Өнерім Галина Константиновна түлігін өнерін режиссер бұт әтті. Қай бұл масына тек бітті дейдер, оны ғоқ сөйт Ланы ван метет жабу илите гите жис. Галина Константиновна оттан сүрдәк бусып кәді тәтілді бітін күрдік. Оны оттан бейгеме саме кең туттар, инники туттар кейбет Татьяна Николаевна Шишигина. Кене олақ бары тұғыр мастар дейбім мен. То бушивка болын, то сувенирна үлі болын, көл үліте болын, кене барытын сатыр. Оны мұнна әвелеті қанада Бұлатава әбдәкі Егабрилевнаны Кіне төхіданы күрігдар, дұрубеті дамылтық болылар. Бүгінгі күнгедері істәмбетін күрдік, істәне оларыр, айбытын күрдік, ая оларыр. Онын олық... Үйеті құр боланы. Онын кә. Кіне аға ұнытнан тақсығы ке, ол күні бәрініті. Жә үйен тұқыр олар, үйен тұқылы сайын, үйен тұқыры үләләді. Мен түмсі бәр күрдік бұл орта астарыттан, күрдік аса астар күрділі балдар. Оннатын хамы үйірімден, манна сиеннер кейрендерілдер. Бәғі ғә, Альбина Дмитриевна сиенна кәлін, ой министен яқпен барауын ден, жә, ғадайнылы ба. Хаңы көлінелер кәлінерілдер. Түрдісірі кілас. Бұл шығай. Кіне әкімілі үллер, кіналар. Оныты жүйелергер қарақтарына елі көрі өйдер жоңнар. Кәнікі үлеліктерін бағандақтарына оныты өйдері тиян кәлер болады. Онын сетім хем бір халғанар дейбін. Онытын бәйім әтем әті. Бұ бәйім үлелер тірілті бәр, ұрқу ректор бар. Бұ Евгений Сиявны Михайлова мақтана бұн бұ маңық тірілін. Бұ үлелі Құлыбыр ұтары көрсіңі көрсі бәкке, мәнді бігіне өрі тағар атылылар. Бәм директор бар, Тұртаев Гаврил Гаврилевичка. Оны тұн бұл сұнтары мұлу ғығыр жа ұлақан жия тұтылдан әрерін өрі істебін. Өкем Матвей Николаев Шевсеев бәт ұтай үбіләніті тұттаран. Жетінні бігі көстімдер бітір оқтара дейін. Жон Серге бұй Құйтіннік патриот жоннар бар болынлар, бәлерін дойдыларығар, бұ бәлерін сақа жоны үлелек, сақа жоны өректтәк болыларын тұғығар, үлелі хиджар жоннар бігі қакымылы хүлдері үстік үйіс болар. Туған нәте, ұн таргыт бағылығаме тұғы бердіға деп, ғыран берін. Құлы бұр. Бұны мүгі әме бағылыға әдір кәм бағылыға әме қаршынан көмілі өң. Сапрон сараңып құлыбыры 300 сылын көрсі, наға лұған коллекцияның орды көтті. Дейді коллекцияң қартық сұрда тәрі дебі яқы. Сапрон сараңып коллекцията дейін әме бұны мүгі нәлеген оны сүрінден бұ қаңыз ұлығын істенегінерін түме тарды. Ордық жер оны мүгі ұлығын. Именно бу Джон интерьеру лакам болан. Джон бәті бұ бұлырғы таңастар қайдақ көстіуқті ақтарын білі қартынаттан көрін, Михаил Михайлович Нұрсов қартыналарыттан, Нұрқол Хрейдиске қағыларыттан, оны-онтын наға астын мұттарыттан мен бәйім астын. Ол деген тағар бұл пұттыттан да бол бата, бұ Джон астын ұтыттан. Джон бәтін культура тұғар сұстаға тұрыттан оны өретірдің. Білген дағаны бігі тіктелік біт, оның тікте біттен меға кәләшілер әлбәқтар. Наға шүгей. Қолы бұры бәйін өлеген мен бұйыл Лена
на эбега сотто нехлеген хыгар кинере параларын эйин кытарыга жиктатан торобун сотто музейгер тиен картаска түһеннер нехлек хыгар кыттаннар апрон харанып тиен кимин кепсендер барата бәйтеттен бәйте география бәйтеттен бәйте история тахан келе турар аны буллагана ол кемдеге маны жакталлар улахан салалта бу таңастарын билинге уяга саңаттан тахаргыт уруку дон кайта таңнары бити оны бу билеген сахатанга хөрдән шуды күйдегән нәһле кулус баһлыктара республика бу салалта таңын барта хакалы жоһонлук истенен тиктерен таңнан эрелләрен хашыга дәнеке булаңыттан кыртык сырда таңган биһи бери биттүмгәрен бага ханагына төмөк дөк кара дәнеке буланым дән табыман күлеләр күрдү күлеле холоро бу тоннотон төмсүбүн саңар дәмете дән багалахпын биһи кадәр эдер хогос жоннор келеллер орду күчүгэ кинлер элбакка өрнеллер тонкы жастар бутун домну баппы оқпыла кинлер кинлер өрөтөн калыктар болду шек кел бир ба онда болла анатон хим бир быстап калыр бу курдук быстап калыкпы оннатон бу ис культуратын жоңго таргатар дарыттан бэлери даан астын аллар бу мастаддар мен аны көрө көрө үйрөм я билим ба арас улустардан эме көрөн алар болуктактар беге үлөбүтүн камдаспытын онун же Светлана Ивановна эн бага санагынын бии бири битин түмүктөк бит мен бага санам жен тоңкас бийди кихияка билиңе кемге наха улахан туох бериллер кулубур бу дойдугун таптыр буллакын эн түгөрөн уруктакын түгүнан эре жарыктан ыктакын онно кыпкыра даганы кулубур же бу оңурдоккуна бу дойдугар жоңор культура хайдытыгар төрүт культураны үйрөтүүгө туугара солталак болуттинлахан мактап берибит түмүгеретиякбитин багарабыт буйтүөкөн таңастар республика бут арас нехилектеригер улустарыгер бии күндүм аны ыжыктарбыт омуктар келиактере аймактар келиактере онно бардыгар үтүө ситим буолан кир